Hola a todos, este video fue editado después del sueño de mi planeta en llamas. Madre Tierra, soñé que llorabas. Madre mía, ¿cómo podré calmar tu llanto? Madre Tierra, te vi en llamas y a tus cielos. Discúlpanos por derramar de sangre tus suelos. Madre Tierra, discúlpanos porque no sabíamos lo que hacíamos. Madre, te vi llorar y te fuimos desleales. Discúlpame por haber ignorado tus señales. Madre Tierra, te vi ahogarte. Discúlpanos por favor, por condenarte. Madre, te vi en agonía. Madre Tierra, vi que tú ya no existías. Madre Tierra, discúlpanos por tener la conciencia dormida. Madre Tierra, discúlpanos por haberte herido con nuestra crueldad y quemarte con el fuego de nuestra indiferencia e ignorancia. Madre Tierra, discúlpanos por destruir tu aire, tu mar, tu arena. Perdóname por destruir tu cuerpo. Discúlpanos por envenenarte, quemarte, matar a nuestros hermanos menores, los seres de inocencia, a los animales. En verdad, cuánto lo siento, madre, nos diste todo y mira cómo te pagamos. Lloro, lloro, lloro. Perdóname, a mí y a mis antepasados, cuánta gente tan cruel. Lloro, lloro, lloro. Despierten. Amo a mis seres hermanos a pesar de su crueldad, pero no comprenden. Por eso me disculpo por ellos, discúlpanos. En verdad lo siento. Somos tan pequeños, todavía no comprendemos, nos diste todo, y no aprovechamos. Nos diste calor, el fuego y mira que hicimos, te quemamos. Nos diste alegría y mira cómo te pagamos con maldad, con rostros de niños tristes. Madre Tierra, nací muy tarde, te ayudo, pero la gente no razona, lloro, lloro. Madre Tierra, discúlpanos por ser egoístas. Ricos inconscientes, se dicen ricos. ¿De qué vale que seas rico, si tienes pobre el corazón? Inteligentes dicen que son, en verdad perdieron la razón. Hermano mío, si tan solo supieras que el dinero es solo una ilusión. Madre, perdóname por convertirnos en seres de crueldad, en realidad nacimos para ser seres de bondad. Madre, discúlpanos, los seres tan inteligentes que decimos que somos, pero míranos, seguimos peor. Madre, discúlpanos, por abandonar tus hijos, nuestros hermanos, los animales. Madre, perdóname por no tomar en cuenta la opinión de nuestros inocentes niños que lloran y gritan pidiendo que te salvemos. Madre, discúlpanos, por haber aceptado el dinero como principio de nuestra verdad. Madre, discúlpanos, lloro, lloro, lloro. Me disculpo por mis hermanos. Al ver esa tragedia te darás cuenta que tu dinero no servirá. Madre, veo lágrimas que recorren tus ojos. Esas tus lágrimas somos nosotros. Madre, discúlpanos por secar, contaminar tus aguas. Derretir tus cielos. Mira que hacemos daño y aún así nos quieres, madre, cuánto amor sientes por nosotros y aún así no aprendemos. Te abrazaría, madre tierra, trato y no puedo yo solo, porque necesito de mis hermanos para hacerlo, pero ellos están encadenados por la ilusión de la avaricia y el dolor. Y solo con ellos podría abrazarte, ayudarte y brindarte mi calor. Trato, trato, lloro, lloro, y mis hermanos no despiertan. Madre Tierra, te pido disculpas. Nací en una época muy cruel, donde los sentimientos ya no existen, matamos y comemos la carne de nuestros menores hermanos. Discúlpanos, por utilizar nuestra inteligencia para destruir. Te amo madre. No llores por favor madre. Mis manos, son tan pequeñas y siento impotencia de no alcanzar tus lágrimas, para poder secarlas. Mi amor solo no bastará. Y mi madre pide ayuda. Madre, discúlpanos, nos diste todo, comida, frutos, apaciguaste mi sed con tu agua, me diste la vida con tu aire, me diste sombra, me diste abrigo con tu calor, me enfermé y me curaste con tus plantas, me enseñaste a caminar en tu suelo, caí y me levantaste, lloré y secaste mis lágrimas con el soplido del viento, me diste alegría con flora y fauna, con aves hermosas que me hacían soñar, de noche me iluminabas con tus estrellas, me enseñaste que todos eran
somos uno solo y aún no somos, un solo mundo, un solo país, una sola sangre, un solo corazón, una sola nación, una sola raza, la raza del amor. Madre Tierra, discúlpanos. Me disculpo por ello. Quinto ciclo y pare. 2010. Atentamente, Cobas.